Nyob zoo na, nyob zoo rau kuv tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv viv ncaus sawv daws na. Hnub no ces wb yuav pais tos tus niam hlob, nws yog peb ib tug niam hlob Ntxoov Nab na yom, ces wb yuav pais tos nws pais puag tom mus saib, peb sawv daws yuav pais saib hlob Ntxoov Nab lub ntxa na, ces nej ho nrog peb pais ua ke thiab na. Peb tus hlob ntawd nws kuj yog ib tug caub moos puag thaum ub thiab na yom, ces caub moos Ntxoov Nab na yom. Ces nrog wb pais ua ke na cov phooj ywg na. Qhov no ces wb tab tom tawm tuaj mus tos tus niam hlob. Hnub no ces yog hnub vas thib 13 lub 9 hlis yom, lub 9 hlis 2020 na, hnub no na. Hlob Ntxoov Nab nkawd lub tsev ces nws nyob rau lub tom no na yom. Txoj kev ti ti, txoj kev ti ti ces lub tsev nws nyob rau hauv no na, lub tsev. Qhov no ces txog ntawm hlob Ntxoov Nab lub tsev na. Hlob Ntxoov Nab lub tsev ces cov tub nyab nws tsis nyob tsev yom, tawm pais khwv nyiaj deb lawm ces tshuav tus niam hlob ib leeg thiab cov me nyuam nyob xwb na. Puas tau npaj lawm? Hnub no ces tuaj tos tus niam hlob ces peb yuav pais saib tus hlob lub ntxa na, peb yuav mus kho luaj kom txhob fab fab na. Tus niam hlob yog tus no na, nws yog peb tus niam hlob. Tsam no nrog peb nyob ces nws yog lub hnub lub hli chiv ntsa rau peb pom kev xwb na. Mus thov peb zaug nkaus lawv tsis kam kiag, lawv tsis kam kiag, xav zoj tsis kam kiag, nws mus nyob nram qhov, tseeb kuv mus thov Ntxoov Nab seb, yog mus thov Ntxoov Nab tau ib yam ntiv thiab cas lawv cia li teb tuaj hais tias kom lawv tus tub mus nyob mus moj no. Tshaj plaws li hnub no mas nws hais tias kuv mas yeej pab tau tib niam, kuv pab tau Ntxoov Nab yom. Yog tus twg yus cia siab ces yus pais thov ces tej zaum nws kuj pab yus. Peb yuav npaj pais na, nrog peb pais ua ke na. Thaum peb mus los no yom, cov niag nplej txij hauv caug xwb, tsam no mas nplej qaug tag. Ntxoov Nab los nyob kuv qhov chaw no mas twb yog Ntxoov Nab pab kuv tiag tiag. Kuv cov nplej mas zoo tsis zoo li. Nws mus ua nplej ntawd thiab los? Nws lub liaj nyob ntawd thiab los? Cas koj tsis nqa? Muab koj. Pais na cov phooj ywg sawv daws na, hnub no ces peb mus saib no peb tus txiv hlob nws lub ntxa na yom, ces peb mus pab luaj kho luaj rau kom nws txhob fab thiab na. Ces tus niam hlob no, wb tuaj nrog tus niam hlob no pais na, peb sawv daws pais ua ke na, nrog peb pais na. Nrog peb pais ua ke na. Hnub no ces peb yuav pais saib tus hlob na, peb tus hlob Ntxoov Nab na. Nws muab coj pais tso rau pem tom pas dej ntsuab lawm na yom, ces hnub no peb mus saib ces tus niam hlob no nws tseem yuav txiv hmab txiv ntoo me ntsis ces peb mam mus na. Tau ces yuav txiv hmab txiv ntoo ces peb yuav pais na, yuav mus saib tus hlob na. Tau ntev no lawm tsis tau pais saib li ces hnub no peb yuav mus saib na. Nrog peb pais saib ua ke na. Tsis tau mov no ces nws tuaj yuav ib qho mov, mov muag muag nyob nram tab laj no yom. Qho mov ib qho zaub no ces peb mam mus ces ib tsam ib pliag tshaj tag. Sab. No yog 16 ces no yog 15. Nyaj mov muag tsawv thiab los? No yog ob tug no ib tug cas? Ob tug no ib tug 13. Tug 13 26 ces mov yog 15 los? 24. Ces 15 no ces yog 30, 40, 39 phav tiag. Ob tug no yog 24 los 24 ntxiv rau 15, ces 39. Mab ntam suav ces pheej pub tsis tau koj thiab los. Es ua tsaug. Los qhib qhov no, los qhib rooj no tso. Neb rab txiab neb tso hnab no peb yom? Rab txiab. Nws yog peb tus hlob uas coj peb cov kwv tij sawv daws tag nrho na. Pais mas noob, pais os. Tuaj txog sab tim no na, ces maj mam ntsej kev na noob na. Lawv cov nplej zoo kawg li, lawv cov nplej no. Tuaj txog na, tuaj txog hlob lub ntxa os. Fab kawg li os yom. Nyob hauv lub hnab no as. Zoo nkauj kawg, paj no tawg tau zoo nkauj tiag. Koj tsis muaj ib tug pas txheem kom nws txhob npau pem koj. Txua kwv twb nqa rau pem koj ne. Nws koj nkag qhov no mus nqa dab tsuas los. Muab txiav me me kom nws ua txoj kev zoo zoo nkauj mus yom. Nkag mus. Peb yuav tuaj luaj, yuav tuaj luaj koj lub vaj lub tsev no lawm. No na, peb tus yawg na, peb tus yawg lub ntxa na. Peb yuav tuaj luaj koj vaj koj tsev no yawg, yuav tuaj kho me tub me nyuam, kuv coj me xeeb leej xeeb ntxwv me tub me nyab tuaj na, yuav tuaj kho koj vaj koj tsev os, tuaj luaj na, koj txhob ceeb os, peb yuav luaj koj me qab vag tib tug fab fab os. Me yawg, yuav luaj koj me qab vag tib tug fab fab li na. Peb yuav luaj, yuav tuaj phov phab vaj cuam vwm koj txhob ntshai lawm, txhob ceeb lawm. Peb yuav luaj. Koj yuav haus los Teej? Haus, muab qho rau koj yawg haus mas. Peb tuaj luaj peb tus yawg nws lub ntxa na, nws lub ntxa tab tab lawm ces peb tuaj luaj tso na. Peb tuaj luaj kwv tw zaj na, fab li fab li. Tau, muab tshem daim no, tshem daim no. Peb nyob deb deb thiab ces peb yeej kam nyob ib qho thiab ces tuaj tsis tau kam li ces zaj mam tuaj ces fab fab heev li na. Fab tas tas li. Tau ntev no tsis tau tuaj. Ua zoo tsam ntseeb plev na. Xyov muaj nab cas, kuv dab tsi nkag no. Pem nej ua teg nas. mus loj nkag hauv na. No peb twb ua tas lawm na. Twb ua tas lawm. Ces cov khib nyiab ntau dhau ces peb muab rau ntawm qhov no cia nws qhuav ces peb mam muab hlawv yom. Ntoo mas loj li loj. Hais ub hais no, peb tuaj kho tuaj luaj dua xwb os, koj tub koj ki twb tsis tuaj lawm. Koj tub koj ki twb tsis tuaj os. Lub ntxa sab hauv, lub ntxa nyob sab nraud yog peb tus niam hlob yom, tab mas yog peb tus niam hlob vam na. Ces peb mus pab luaj rau. Me tub me nyuam lawv yog sab laj yeeb ntxwv, yog me tub me nyuam lawv tuaj thws koj cov koj yug lawv twb tsis tuaj xauj koj lawm. Me tub kwv tub tij luag hlub koj, luag hmov txog txog koj, luag tuaj pab koj. Koj nyob saum neej los koj yuav pab luag, ncuab yeeb los koj yuav tau pab luag lub dag lub zog, khwv nyiaj khwv txiaj khwv kom tau nyiaj tau txiaj, khwv dab tsi khwv kom tau lawm. Koj thiaj muaj tus hu koj noj koj haus os. Hnub no tsis yog leej twg lawm, yog koj tub koj ki tag nrho lawm, yog koj leej tub txiv ntawm los lawv yeej tsis tuaj xauj koj lawm. Yog tej me tub me nyuam, koj tej tub kwv tub tij lawv hlub txog hmov tshua txog koj, hlub txog koj yog niam yog txiv, lawv tuaj pab koj los koj yuav nyob nruab yeeb koj tau pab luag nawb. Koj yuav pab luag lub dag lub zog, pab luag kev noj kev haus, ua tsis tau qhov twg los koj yuav los nrog pab nrog xyuas nawb. Peb tuaj pab luaj, peb tus pog no luaj ntxa. Nqis lawm, nqis lawm, nqis lawm, txhob txhob puab no tiag, ob tug me nyuam no nqis lawm. Nqis lawm, nqis lawm, tam sim no nqis ceev lawm. Txhob nce lawm, txhob nce lawm, nqis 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 nqis, txhob khib khib dwb. Ntxim ntxub tiag, ceev ceev ceev. Nqis lawm, nqis lawm. Khib khib dwb ces nqis lawm. Neb mus, mus qiv thiab lawv puas muaj ib rab hlo? Tus yawg nrad. Ib khiav mus nqa pais mis, tab sis tau khom. Cov no dob xwb, cov no, tab sis cov niag nyuam no. Mus yawg. Tej qhov tsam tej qhov ncaws. Thaub lawm, me nyuam tsis paub tab, me nyuam tuaj phov koj vaj koj tsev los yog koj xeeb leej xeeb ntxwv lawm, nco txog koj tuaj phov los koj txhob huam xas os. tuaj thov koj vaj koj tsev tuaj nce ub nce no los yog koj tub koj ki koj xav tham lawm, es koj txhob looj koov lawm. Koj tej me tub me nyuam xwb, tsis paub tab, tsis paub cai. Lawv nco nco koj, lawv hlub hlub koj, lawv thiaj tuaj nce koj me nraub qaum. Tej los koj txhob huam xas lawm. Koj me xeeb leej xeeb ntxwv xwb. Yeej tsis huam xas os, nyob saum neej los yeej tsis huam xas, nrog yeeb nruab yeeb los yeej tsis muaj dab tsi os. Nws yeej yog nws me tub me nyuam xwb ces nws yeej, me txhob mus lawm, txhob mus lawm. Txhob mus, cov dej, cov dej. Pem lub qaum ntxa no nws kuj muaj ib lub pob coob puag li no thiab yom, lub no mas zoo nkauj kawg li na. Tuaj luaj tag ces du lug lauj, zoo nkaus li os nyob kaj siab lug ntag. Tsev zoo nkauj kawg na, hlob lub tsev na. Lub tsev yog lub no na. Peb muab luaj tag ces nws tsis fab los nws nyob tau kaj siab lug na yom. Lub no ces ho yog peb ib tug niam hlob, tus niam hlob Vam Yaj nyob rau Phuam Lab Moos na, nws lub ntxa na lub no na. Fab fab kawg nkaus li ces kuv tus thaub tseem tuaj muab luaj luaj tej no, nyuam qhuav muab luaj tag no na. Ob, fab kawg li os niam hlob. Nyob deb deb ces tsis tau tuaj saib ces tuaj ces twb fab fab lawm. Muab luaj luaj no rau ces nyaj tsis tshua fab heev. Kab hauv tag ces los tus no no, txhua tej khaub no tso. Tsob ntoo ntshav tawg paj yeeb ntshav ntawd zoo nkauj kawg ntoo. Puas yog tshuaj no niam hlob? Tsob tawg paj yeeb ntshav tod na, tsob hmab tsob ntoo tod na. Chaw ua paj xwb yom. No mas yog lub hwj chim ntawm yus ntag, lub puas toj ntawd na. Nyob sab tom no thaij. Zoo li no na. Peb txiv hlob Ntxoov Nab lub tsev los yog lub ntxa, lub tsev nruab yeeb no, muaj lub puas toj no nyob no. Thaum ub lub puas toj no qis qis txij ib yam li qhov kauj no xwb, tab sis tam sim no loj thiab siab tuaj mus puag saud na, txij neeg na, tseem siab zog neeg lawm nyob sab nram no. Thaum coj txiv hlob tuaj tso ces tsuas yog siab me me zog lub pob zeb no xwb, no lub pob zeb. Tam sim no ces nws tsis siab no rau puag saud na. Sab no yog cov niam tij thiab cov tij laug lawv tuaj lawv muab kauj ces lawv muab txhiv qhov me ntsis li no lawm. Qhov no na, txiv hlob Ntxoov Nab daim duab na, tiv rau ntawm lub ntxa no los yog nws lub tsev los nruab yeeb no na. Lub nte thiab hnub yug na qhov no 1932 na, vas thib 15 lub ib hlis ntuj. Ntawm lub npe no sau tias Ntxoov Nab Xyooj Paj Cai no mas yog, qhov Paj Cai no yog los coj fab Paj Cai yog peb tus yawg koob na. Txawm tias tus hlob Ntxoov Nab no los yog peb yog Paj Cai no cov me tub me nyuam xeeb ntxwv. Qhov no tsis yog peb cov Hmoob Xyooj lam muab thiab lam sau os. Qhov no yog Kais Xuam lawv muab tuaj, Hom Ci Mis lawv muab tuaj, lawv muab tim Fab Kis los mus ces lawv mam li na raws lub npe no los mus nrhiav tau tus hlob Ntxoov Nab ces yog mam noog ces mam sib paub mam li uas muab tau lub npe no tuaj rau hlob Ntxoov Nab na. Ces qhov no yog qhov Paj Cai no ces yog uas los ntawm cov fab Paj Cai na. Yog peb txiv yawg koob os, tus cov fab Paj Cai ntawd na. Ces hnov sawv daws tham rau qhov ub qhov no me ntsis me ntsis mas hais tias yog Paj Cai xeem ub xeem no, tab sis qhov ntawd tsis muaj qhov tseeb, ho qhov tseeb tiag ces qhov no yog tsoom fwv uas Nplog, tsoom fwv Nyab Laj, tsoom fwv Fab Kis lawv taug lub npe no rov qab los. Peb yog cov me nyuam xeeb ntxwv tom qab na thiaj li muab coj los ua qhov no tso rau ntawm peb txiv hlob no txoj hlua hauj lwm nws puv 120 xyoo no los cov hoob kas uas lawv muaj cov phom mus las tuaj tso rau, tuaj pab ua dej siab dej ntsws los yog tuaj ua Nplog hais tuaj vaib ua ntawd ces nws yeej sau li no tag nrho, tuaj tej lab hoob kas tuaj los yeej sau lawv nqa tuaj na, tsis yog tias peb yuav cia li lam sau rau ntawm uas txiv hlob Ntxoov Nab daim duab tso qhov no xwb os. Ua khoob qis ces zoo nkaus li tsis lam iab li os. Daim saum toj no yog sau hnub uas txiv hlob Ntxoov Nab tas ib sim neej uas tsis nrog peb nyob lawm, yog vas thib 27 lub 8 hli ntuj 2015 na. Nws yug yog uas lub xyoo 1932, lub 5 hli ntuj, tsis yog, lub 1 hli ntuj vas thib 15 na. Paj phob tag li no lawm. Koj tias ntawm qhov uas qhov qis qis ces kuv thaij ua pheej hais lus tsis zoo ces koj hais txog ntawm qhov peb txiv hlob Ntxoov Nab uas lub koob lub npe los yog daim duab uas sau tias Paj Cai Xyooj no, Ntxoov Nab Xyooj Paj Cai no ces yog los ntawm cov fab Paj Cai no los koj na. Ces qhov uas lub hauv paus tiag tiag ces yog Kais Xuam lawv muab tuaj ho, thiab Hom Ci Mis lawv muab tuaj yom, thaum ntawd hlob ua nrog kam nrog lawv yom. Es koj tham peb los rau no, wb yuav muab txiav, wb yuav muab zwm cia li ua tej me nyuam tom qab lawv thiaj paub. Kuv yog niam na, kuv tus yawg thaub yog Ntxoov Nab, Cob Moos, Moos Moj, ua Cob Moos nyob tom Moos Moj tau xya lub xyoo. Ua Cob Moos thaum 78 los txog 84, ua ob zaug Cob Moos, ob xab maim Cob Moos, thiaj mam li los, lawv thiaj mam rho los, ces los nyob hauv Xab Vaj Lis Kas ua huam nab Xab Vaj Lis Kas tau ntau xyoo thiab los, ces muaj muaj mob thiaj los so lawm, thiaj los so kam lawm. Yawg thaub no ces yog yawg Cob Fab Paj Cai tus lam na, nws yog Cob Fab Paj Cai tus lam. Nws lub npe, nws tus cov lub npe hais tias yog Paj Cai, Ntxoov Nab Xyooj Paj Cais, Paj Cais ces los caj yog yawg Cob Fab Paj Cais tus xeeb ntxwv, ces yawg Kais Xoom thiaj li hais nws hais tias, tsis yog cuav lawm, yog khoom theb, koj yog yawg Nyiaj Vwm thiab yawg Faiv Ntaj nkawd hais kiag, hais taw tes nki rau yawg Thaub hais tias, rau yawg Kais Xoom hais tias, koj tub no lawm yog koj tus lij khoom Cob Fab Paj Cais. Tsev neeg no ces tshuav tus no, thaum ntawd cov kwv tij mus ub mus no tas tsis muaj li nim no yom, ces tshuav yawg xwb ces nws hais, lawv nyob tom Khoob Khais na, ces yawg Nyiaj Vwm thiab yawg Faiv Ntaj nkawd hais kiag hais tias, koj xav paub yawg Kais Xoom qhia koj hnub no hais tias tsev neeg Cob Fab Paj Cais tsev neeg ces tshuav tus no lawm xwb. Tus no thiaj yog koj tub khoom theb tiag tiag, tsis yog khoom cuav na, yawg Kais Xoom na no. Ces yawg Kais Xoom thiaj sawv tsees los npuaj nws xub pwg hais tias, yog li ntawd mas koj yuav rau siab ntso na, koj yuav rau siab ntso ua hauj lwm. Koj tub yawg Kais Xoom no yog tus tiv tam koj, tus saib xyuas koj, mas koj tsij rau siab ntso ua hauj lwm. Thaum ntawd nws tseem hluas hluas, tsis tau muaj poj niam kiag, thaum ntawd yog 1961 os, thaum hais no na. 1961 ces lawv mus poj xus nyob tom Khoob Khais ces yawg Kais Xoom, yawg Faiv Ntaj thiab yawg Nyiaj Vwm nkawd qhia yawg Kais Xoom hais li ntawd ces yawg Kais Xoom thiaj los npuaj npuaj nws xub pwg ces nws tias rau siab ntso, koj tub yawg Kais Xoom no yuav saib xyuas koj kom txog qhov kawg na. Ces rau siab ntso ua, hnub no yawg Kais Xoom paub tseeb hais tias tsev neeg Cob Fab Paj Cais tsev neeg ces tshuav koj lawm xwb ces yawg Kais Xoom yuav nco ntsoov tiv tam koj. Tab sis mas koj yuav rau koj lub nas xas koos na, rau koj lub nas xas koos mas rau Ntxoov Nab, thaum ntawd tseem hu ua Tswb no xwb, Tswb Xyooj Paj Cais li ntawd na. Mas koj yuav rau koj lub npe nas xas koos ntawd txhob tso pov tseg. Hnub no yog koj tus Kais Xoom a nub nyaj rau koj rau koj lub npe lawm, koj lub npe nas xas koos lawm, koj nco ntsoov na. Ces nws rau tsis txhaum leej twg lawm, rau tsis txhaum leej twg rau qhov vim yog koj yeej yog tus khoom theb. Ces yawg Faiv Ntaj thiab yawg Nyiaj Vwm nkawd yeej tsa hlo tes rau hais tias tus no yog tus khoom theb theb tiag tiag, tsis yog cuav na tus no. Thaj Nyiaj Vwm thaj Faiv Ntaj ncab ywm rau thaj Kais Xoom hais tias tus no yog khoom theb, yog khoom Cob Fab Paj Cais tus lij ntag, tus las ntag, txheeb tsev neeg hauv tsev tus tub tus las xwb ntag. Ces nws thiaj li muab npuaj xub pwg ces nws hnub ntawd los nws twb tsis tau rau, nws twb tsis tau rau los txog thaum nws twb ua cob moos lawm los nws tseem twb tsis tau rau lub npe, nws tseem hais tias nyob tsam luag tus xav cas los muaj ces nws twb tsis tau rau. Ces tom qab no ces muaj ib tug yog hu ua dab tsi no na, ces kuv tsis nco qab lawm tus nplog no na. Yog lawv cov qhab na, cov lab tab npas no thiab ntag, ces qhab na lab tab npas no ntag tuaj ces tseem tuaj hais tias kuv yuav coj koj mus Vias Cas, mus nyob Vias Cas, kuv yuav ua ib lub tsev rau koj na, kuv yuav coj koj mus paub tseeb hais tias koj yog ib tsev neeg zoo lawm, kuv yuav mus ua ib lub tsev rau koj nyob es rau npe rau koj, yog koj yog las khoom Cob Fab Paj Cais. Ces kuv ntes nws, tus nplog ntawd kuv twb nco tau lub npe tab sis cas kuv laus lawm kuv tsis nco lawm, tus nws hais tsis tseg ces hais lam lawv hais ntawd tas ces tau ib xyoos tau ob xyoos xwb, ces tus yawg Thaub ntawd txawm tuag lawm na, txawm tuag lawm ces thiaj tso tseg os, thiaj tsis muaj tus xwb tauj lawm, yog tso tseg lawm ces thiaj tsis tuaj coj nws hlob mus nyob nrad no, thiaj tsis tuaj coj yawg Thaub mus os. Yog tus ntawd txhob tawm tuag ces yeej coj yawg Thaub lawm os, coj yawg Thaub mus ces mus nyob nrad ces nws yuav ua ib lub tsev rau no, nws yuav ua lub tsev ua paj vas xaj tseg rau, hais tias yog lub no lub tsev no yog uas Cob Fab Paj Cais, nws yuav rau npe li ntawd rau qhov no yog Paj Cais yog tsis yog neeg, nws noog tau paj vas lawm, nws noog tau paj vas tseeb hais tias yog ib tsev neeg zoo, kas tauj xub khoom Cob Fab Paj Cais. Nim no lawv nyob hauv xov tooj cua lawv tseem niaj hnub hais Cob Fab Paj Cais yom, nyob phaj no yog nyob Xeev Khuam no yog Cob Fab Paj Cais yog ib tug tshaj plaws los yog los caj cov niam cov txiv cov pog koob yawg koob, tsis yog khoom hais tias peb pom lawv tau peb cia li mus dag hais tias o peb yog no xwb. Tus no mas yab ywm, tej nom tej tswv yab ywm yawg Faiv Ntaj thiab yawg Nyiaj Vwm thiab yawg Kais Xom ntawd peb tug no lawv yab ywm lawv yeej hais tias tus no ces yog tshuav tus no nkaus xwb rau qhov thaum yawg Kiab Toom nrog Fab Kis ne yom, ces Fab Kis, yawg Kiab Toom lawv cov luj las thiab cov thab ham na thiaj coj mus, coj Fab Kis mus ntes yawg Paj Cai nyob Hooj Thwv na. Coj yawg Paj Cai paub zoo ces lawv yog cov mus ntes ces lawv paub zoo. Ces tsam no lawv thiaj paub, yawg Faiv Ntaj thiab yawg Nyiaj Vwm lawv thiaj paub zoo hais tias tsev neeg no yog tus twg no ne. Thiab uas Nyab Laj los thaum ntawd Nyab Laj yeej uas Fab Kis nyob Nyab Laj teb ces Nyab Laj yeej paub tias tus Fab Kis no yog tus twg, yog tus hu li cas, Hmoob dab tsi thiab no ces Nyab Laj yeej paub zoo thiab yog li. Thaum ntawd ces lawv cov no ces yeej yog ces lawv yog niam, lawv yog cov uas thaum ntawd mas yawg Kiab Toom lawv ua kam rau Fab Kis ne. Thaum ntawd lawv tseem ua kam nrog Fab Kis ces lawv yeej paub hais tias yog li cas tiag, yog khoom tiag tiag los yog dag no, lawv yeej paub rau qhov sawv daws nyob Nyab Laj teb ib yam ces sawv daws yab ywm hais tias Ntxoov Nab no yeej yog yawg Paj Cai tus lam tiag tiag, tsis yog lam hais. Rau lub npe no los yog rau qhov tias tej zaum lawv cov nom tswv yeej yog paub tsis yog peb yuav lam rau, rau qhov thaum hlob tag lub neej txoj sia lawv cov pos lam lawv nqa tuaj ntawd mas tej lab hoob kas lawv nqa tuaj lawv yeej sau ib yam nkaus li no rau ntawm lawv lub npe hoob kas tas ces lawv yeej sau li no tauj rau no ces kuv yeej ntseeg hais tias tsoom nom tsoom tswv lawv yeej paub tas los rau qhov tias thaum ntawd mas kuv yeej thaij tau cia kuv lub koob video tab sis mas ntev no kuv tsis tau muab qhib, xyov qhib puas laib lawm tab sis mas lawv cov paj uas ua peb Hmoob mas peb tias cov paj lawv tuaj teev hawm yom, nqa tuaj ntawd lawv yeej sau txhua txhua daim paj no yeej muaj rau daim los xyov yim daim nkaus, lawv cov paj cov tuaj uas hawm hlob na. Ces yeej sau li no tag nrho ces kuv ntseeg hais tias lawv paub zoo lawm. Paub zoo kawg mas lawv yeej paub zoo ho. Cov uas yab ywm no ces yawg Faiv Ntaj thiab yawg Kais Xom thiab lawv peb tug no ntag lawm. Ces tham ntawd niam hlob yog ntawd ces kuv muab thaij li no tso tseg, yog muab zwm cia kom me tub me nyuam tom ntej ho paub thiab nkag siab tau hais tias peb yog xwb xaim li cas. Tab sis mas qhov no peb txiv yawg Paj Cai, yawg Koob Paj Cai ua no los tsis yog ua rau peb xeem Hmoob Xyooj xwb, nws ua tag nrho rau niam txiv laj mej pej xeem Nplog, txhua txhua xum xaj xum phauj nyob rau hauv lub teb chaws Nplog no. Nws tsis yog yuav ua rau ib xeem Hmoob xwb, nws yeej ua rau haiv Hmoob, rau txhua niam txiv laj mej pej xeem uas luag tuaj caij tsuj, luag tuaj sau nuj sau nqi es yus nim no tiv tsis tau luag txoj kev tsib nuj tsib nqi ces thiaj li tawm tsam qhov ntawd los mus. Ces yog nws ua rau ib tsoom niam txiv laj mej pej xeem tag nrho, tsis ua rau ib tug los yog ib haiv neeg los yog ib xeem neeg na. Qhov no na, ces uas muab thaij li no tso rau qhov no kom sawv daws paub thiab sawv daws pom li no, khaws ua paj vav hais tias hnub no qhov tseeb tseeb tsis yog peb cov Hmoob Xyooj lam muab los yog lam txeeb twg twg pog yawg lub hwj chim los ua. Qhov no yog tsoom nom tsoom tswv lawv muab tuaj peb thiaj li muab rau li no. Muab thaij li no tseg rau sawv daws tau saib. Muab cov ntawm ne, nej muab cov twg nej yuav noj ces thau, cov twg tsis noj ces muab tso rau ntawd ces peb, koj thau, koj rau mas koj niam, koj nrog niam hlob ua, kuv hlawv ntawv ces kuv mam li los ua koj ho los thaij. Tso rau hlob, hlob ua, cov ntawm koj ntev nws muab tso pem zoo nkauj rau pem mas. Koj niam, koj thaij daim duab hauv koj kiag duab. Thaij daim duab, thaij daim duab koj, thaij duab kiag ntawm hlob daim rau. Txiv hlob, tuaj tso no los xyov koj. Tsis tau noj noj tsis tau los los yoog na. Txij los koj yuav nrog kwv nrog pab na, kom tej me tub me nyuam muaj noj muaj haus na, xwm teb xwm chaw os. Noj tuaj no muaj koj cov xeeb ntxwv, muaj koj cov me nyuam, cov tub cov nyab tuaj, niam tij Txhiaj Yeeb nkawd los tuaj, koj nyab wb los tuaj na, wb yog keeb kwm na. Nyab keeb kwm thiab tub keeb kwm thiab tub Phun los tuaj no thiab. Cov me nyuam txheej kwv tuaj peb tug, kuv tuaj kho koj, luaj koj qab vaj tsib taug nyuag nroj nyuag tsuag kom txhob faib koj vaj koj tsev lawm. Yog li no kuv wb ua tub ua nyab muaj ib co nyiaj txiag xyab ntawv, muaj ib co xov txheej yuav hlawv yuav huam rau koj ua hlob, koj yuav los lees nyiaj lees txiaj lees xyab lees ntawv ntawm no. Peb tuaj luaj koj vaj koj tsev, peb tuaj kho koj vaj koj tsev, qhov twg fab los peb twb muab luaj rau. Nyob tom qab peb lub meej mom kom loj hlob ib yam li koj ua hlob kom khwv nyiaj khwv txiaj kom tau na. Peb chaw os, peb tuaj luaj nroj luaj tsuag ntawm hlob Ntxoov Nab lub vaj lub tsev qhov no muab nyiaj txiag xyab ntawv rau koj, hu txog koj, koj yuav pov hwm pov yawm kom peb cov tuaj no kom mus kaj mus huv rov qab mus vaj mus tsev kom txog vaj txog tsev lawm. Nyiaj tas rau koj, ntawv rau koj, nyiaj txiag xyab ntawv rau koj, koj ua hlob tau, yus los coj mus noj mus haus hlob lawm. Hlawv xyab hlawv ntawv rau, muab nyiaj muab txiaj rau hlob ntag na. Peb tuaj luaj nws tog vaj tog tsev tag lawm. Tshav kub kawg li yom. Yuav txiv hmab txiv ntoo tuaj thiab, nqa tuaj rau hlob thiab tuaj luaj nroj na. Tub me nyuam, kuv yog tub keeb kwm, kuv tuaj luaj koj qab vaj tsib taug tuaj nroj tas, ua npaj tsis tau dab tsi rau ob peb lub txiv tsawb no tuaj rau koj noj, koj yuav noj pov hwm haus pov yawm lawm, kom kuv ua tub nyob tom qab los kom khwv tau noj tau haus lawm. No na, koj noj yuav pov hwm pov yawm peb ua peb mus khwv nyiaj khwv txiaj los kom tau mus laj fab tsis yeej mob txoob fab tsis yeej kawg. Ntawm no yog niam hlob Vam Yaj na, ho tuaj saib nws thiab na, tuaj luaj nws tog vaj tog tsev thiab na. Fab heev li, tuaj luag tag ces niam hlob koj tau luag os, tuaj luag fab li na, ces tub keeb kwm tuaj thiab ces tuaj luaj koj li vaj li tsev thiab koj txhob ceeb txhob ntshai na. Tsam no ces peb tuaj tu tu hlob lub tsev tag ces peb yuav pais na, yuav rov qab pais tsev na. Cov diav tau muab rau hauv mas, cov diav tau muab rau hauv. Muaj ib lub npab cooj puag no nyob kiag pem qaum tsev, zoo kawg. Koj kuv muab lub tom no txheem no hlob. Tsob paj no tawg zoo nkauj tiag tiag, tsob paj no. Khi ua ib phab no. Kom tsuas muaj zoo xwb os. Mob nyuj tsho. Tshav kub, koj puas kwv lub kaus a? Neb nqa kuv lub hnab lawm los? Peb pais tsev na.